viral hepatitis and colorectal cancer. نبدأ بال viral hepatitis. ال viral hepatitis هم خمس أنواع: hepatitis A, B, C, D and E. واللي بقدر نميزهم عن بعض اللي هي كيف بنتقلوا، طريقة الانتقال transmission، وكيف ال prevention ممكن أيضا يكون مختلف، وأيضا قديش how severe ممكن إنهم يسووا diseases أو complications للإصابة بهذا الفيروس. So viral hepatitis is a systemic disease with a primary inflammation of the liver by any of the heterogeneous group of hepatotropic viruses. All of these are RNA viruses, which is called hepatitis B virus, which is a DNA virus. هلا ال hepatitis ممكن يكون عندنا acute أو chronic. Acute كل بيعرف ال acute بده يكون اللي هي it is self limited و بيكون خلال أقل بفترة أقل من 6 أشهر. أما إذا زادت عن 6 أشهر فهي بتصير chronic hepatitis وبتصير inflammation بشكل chronic. نبدأ بال hepatitis A virus. It was estimated that 119 million people were infected with hepatitis A virus. الآن أول سؤال، أول ما قرأت الرقم شو؟ مين شو بتسألوني إياه؟ الأرقام داخلة؟ الأرقام داخلة؟ فأنا بحكي لكم الأرقام كإحصائيات لا مش داخلة، لأنه هي مختلفة من سنة لسنة. الآن لذلك أنا هون حكيت عن 2005، هلا أكيد بال 2022 في أرقام أكثر، لذلك أنا ما رح أسألك بال 2005 قديش كان عندنا hepatitis A لأنه it's meaningless، okay؟ لكن it gives us an estimation قديش حجم المشكلة في من ناحية ال hepatitis. Highest levels of endemicity in regions with low standards of sanitation. إذا المشكلة فيها اللي هي sanitation، الأمور الصحية، التعامل معها مع hepatitis A. Children play important role in hepatitis A virus transmission. هذا أكثر شيء مشكلة في اللي الحضانات موجودة حاليا مثلا، أو من خلال مثلا changing diapers، هاي كلياتها بتؤدي إلى زيادة الفرصة اللي هي لل transmission أو الإصابة بال hepatitis A virus. No chronic infection known to occur لل hepatitis. الآن هذا أنا لازم تلاحظوا ال distribution worldwide من ناحية وين أكثر البلدان بصير فيها اللي باللون الأحمر. عندنا اللي هي أفريقيا وجنوب آسيا وأمريكا الجنوبية، وأيضا عندنا اللي هي كندا I think. فهي بيكون فيها نسبة ال hepatitis A virus. Mode of transmission حكينا أو ممكن أشرت إلها إنه ما دام في الحضانات، ما دام إنه ممكن ال diapers يكون سبب في انتقال أو حدوث لهاي ال hepatitis A، معناته it is fecal oral route of the transmission from person to person contact، وأيضا ingestion of contaminated food or water. ممكن mainly من خلال transfusion، وأيضا اللي هي من خلال waterborne outbreaks are infrequent and are usually associated with sewage contaminated or inadequately treated water. إذا هي المياه اللي ممكن تكون في المجاري أو غيرها كذا ممكن تكون سبب مثلا، لكن أكثر شيء هي from person to person وال ingestion of contaminated food or water. Risk factors for hepatitis A virus اللي هي ال household exposure أكثر شيء، اللي هي من خلال ال apparent risk factors، لكن في 40% احنا ما بنعرف شو هم. okay؟ الآن هاي الأرقام حفظ هي كرقم، أنا ما عندي ما بحب حفظ الأرقام، لذلك أنا ما بحب كمان أحفظ الأرقام، لكن you have to know مين أكثر اللي هي ال household exposure أكثر من day care center أو ال male ال homosexual أو ال foreign travel to endemic areas، أقل شيء اللي هي ال parenteral drug abuse. Okay, it is less likely، أحكي مثلا ممكن it is less likely to be أو إنه يعني to be a risk factor for hepatitis A virus اللي هي parenteral drug abuse. Okay. بهاي الطريقة ترجموها as understanding of the slide أكثر منها كرقم. Okay. Hepatitis AIDS virus، من ناحية method of control في عندنا preventive measures، education أول شيء، ثاني شيء provide water treatment and distribution system and sewage disposal system بشكل صحيح وبشكل اللي هي أيضا بالإضافة لل immunizations اللي ممكن تكون موجودة. The control of patients and contact will report the disease to local health authorities. شو الفرق بين prevention and control؟ Prevention قبل ما يصير المرض، control إذا صار إني أسيطر عليه. إذا قبل ما يصير education إني أمنع أي تلوث وإني أمنع ال immunization وغيره. واضح. إذا الآن لما أحكي عن control، report أي disease يصير بحيث إني أمنع يصير ينتقل من شخص لشخص، isolation of confirmed cases و concurrent disinfection من ناحية اللي هي sanitary disposal of feces, urine and the blood and immunize contacts المصاب contact أو immunization. إذا هذا الفرق بين control and prevention. الآن نحكي عن hepatitis B virus. It is estimated that more than 2 billion people have been infected. حوالي 42 مليون chronically infected at risk of serious illnesses, so they will be at risk of death from cirrhosis and hepatocellular carcinoma. يعني احنا شو المشكلة هون في hepatitis B؟ بنخاف من complications اللي ممكن انها تصير، ممكن توصل لل death، واللي هي لكن أهم هيك كمان ممكن انها توصل لل cirrhosis وال carcinoma. About 10% of children and 30 to 50% of adults with acute hepatitis B virus infection show اللي هي jaundice disease, disease. إذا هاي كانت من اللي ممكن تصير من complications لل hepatitis B virus. After acute infection, the risk of a chronic infection is inversely related to age. إذا أنا الآن في هل احتمالية إنه تتحول عند disease ل chronic أو لا حسب العمر. فاللي هي chronic infection occurs among 90% of infants infected at birth، لكن كل ما زاد العمر اللي هي بتقل احتمالية تحول ال disease ل chronic. Okay. So 15 to 25% of the chronic infections حكينا ممكن انهم يتحولوا ل hepatocellular carcinoma او cirrhosis and they will die prematurely of these diseases. شو يعني prematurely؟ قبل أوان، قبل اللي هي العمر المفترض لهذا الشخص بهذه المواصفات، بهذا مثلا الصحة هاي، قبل ما يصاب بهذا ال disease، شو اللي هي العمر المفترض له. Okay. So this is the geographic distribution of the chronic hepatitis B virus infection. أحيانا أنا ليش بطلع على هاي ال distribution؟ هذا ال distribution بيعطيني hint ل causative agents أو risk factors لهذا ال disease. يعني لو رجعنا لل hepatitis A اللي حكينا fecal oral route، طلعوا على اللي هي دول أوروبا low أو intermediate، بينما في جنوب أو في أفريقيا أو غيرها من الدول هي أكثر. لها علاقة ممكن بال sanitation واللي هي ال sewage وغيرها. بينما هون الآن هذا ال hepatitis B virus لو طلعنا على ال mode of transmission هنلاقيها sexual، parenteral وال perinatal، وهذا بفسر وجودها في هاي المناطق. إذا أنا لما أطلع على هاي المناطق، okay هون أحمر، هون أصفر، هون أخضر. It's not that way we think about it in epidemiology. We think why these regions. So this is because of the mode of transmission or risk factors اللي هي ممكن أنها تكون for this kind of virus. So it might may be sexual, parenteral, with intravenous drug abuse, health workers, nosocomial exposures, the household, child to child وغيرها، وأيضا perinatal for mother who have اللي هي hepatitis B antigens positive are more likely to transfer this to her child. إذا طريقة ال transmission ممكن تكون اللي هي perinatal أو horizontal transmission from person to person بمانستو اللي هي 6% of people إذا انتم شايفين هون infected over the age of 5 become chronically infected إذا كان horizontal، لكن perinatal 90% of infected infants become chronically infected لما ياخذوها من أمهاتهم. الآن the concentration of hepatitis B virus in various body fluids, we found that it is highly found in the blood serum and wound exudates, moderately in the semen, vaginal fluid and saliva, and it is low detected in the urine, feces, sweat, and tears and breast milk. Methods of control and prevention. Prevention measures، حكينا prevention معناته أنا قبل ما يصير ال infection من ناحية ال vaccines and immunizations and other measures اللي هي لها علاقة بإيش بتكون. بنرجع نفكر بال mode of transmission، معناته لها علاقة باللي هي ال all syringes، ال blood transfusion وغيرها، هاي الأشياء اللي بنستخدم بتكون معقمة، اللي هي blood banks all blood tested for hepatitis B antigens، rejected donors with history of viral hepatitis، وأيضا maintain surveillance of all cases of post transfusion hepatitis. من خلال اللي هي نقل الدم هي مشكلة عندنا في hepatitis B. Control اللي هي reporting cases لحتى أنا أعرف أتعامل معهم، أعمل isolation، واللي هي concurrent disinfection of contaminated equipment and immunization of contacts. Okay? الآن لما صرنا نفكر بمعنى ال slide بطلت نقاط حفظ. لذلك تطلعوا على ال slide فكروا بمعناه، رح تلاقوا انها كلياتها ضمن منطق، مش انه حفظ واحد اثنين ثلاثة. Hepatitis C virus, it is worldwide distribution directly related to prevalence of اللي هي persons sharing injection equipment and poor parenteral practices in health system. إذا بما إنه هيك الوضع معناته أنا شو بتوقع إنه يكون ال mode of transmission of hepatitis C؟ لو طلعنا فيها مصر أعلى شيء فيها hepatitis C virus، وواحدة من الأسباب اللي هي ممكن تكون اللي هي ال organ transplantation اللي كان يعملوه بطريقة illegal في مصر. ثاني شغلة السبب الرئيسي لها اللي هي انهم كانوا لانهم قربهم من النيل فكانوا يستخدموا ادوات غير صحية لما يصابوا بعض الفطريات من النيل او كذا، فيستخدموها ل شق الجلد او كذا، فكان يصير معهم hepatitis C بشكل اكثر بشفرات غير معقمه وغيرها. اذا مصر اكثر شيء في العالم hepatitis C، وبعدها اللي هي نشوف اللي هي في روسيا وغيرها. لذلك احنا نصير نفكر حكينا في ال mode of transmission. بريطانيا هون، هاي بريطانيا. It is less than 1.1%, very low. هاي بريطانيا لحالها. صح؟ اه. okay. مشكلة في بريطانيا. لا هاي هون ذهبي صح. So نرجع شوي هون اللي هي hepatitis C virus accounts for 40% of the chronic liver diseases. The important part in type C hepatitis is the chronic illness. لما مشكلتنا بال hepatitis C انها رح تتحول ل chronic، مش self limiting مثل ما حكينا عن A. About 50 to 80% of patients progress to chronic hepatitis, which is not يعني مش شيء يعني قليل. نحكي عن 50 ل 80% رح يتحول chronic. Okay. So it is primarily parenteral transfusion, transplant from infected donor, healthcare providers in contact with infected needles, dental procedures using unsterilized needles وغيرها، hemodialysis can be perinatal with for infants who were born to HCV positive mothers. Sexual and perinatal modes account for 5% of all cases. Factors promoting progression of severity: increased alcohol intake, the age over 40, HIV co-infection, and others in the male gender, and other co-infections like hepatitis B virus. لما نحكي عن ال factors promoting progression، هي based on studies، يعني هم عملوا دراسات لأكثر الناس ممكن يصيروا to progress ل chronic disease من hepatitis E، فوجدوا انهم هم بالمواصفات التالية: males more than 40. شو الأسباب؟ تكون في أسباب، يعني you have to investigate all that. لكن هي كيف وجدوا هذا الشيء؟ من خلال studies وجدوا انه frequency as a predictor to significant association ما بين الجندر مثلا او ال age مع ال development او progression of the disease. Maybe lifestyle, maybe other factors. احيانا بعض ال disease بتكون hormonal factors. It's a big يعني issue، مش شيء يعني بالدرجة، لكن انه بترجع للل literature وخبروا بعضكم، ممكن انه وجدنا انه كان السبب لهذا الشيء، انه في ناس حكوا انه السبب هيك، واحد اثنين ثلاث mechanisms ممكن ترجع. تمام. Methods of control: no specific active or passive immunizing agent is available. Only general prophylaxis such as the screening of blood organ tissue donors. اللي نعمل screening والتعقيم وغيرها. Treatment في عنا interferon وال ribavirin، ما رح افوت فيها لان اتوقع خلصتوها في مجالات اخرى خلال هذا. شيلها؟ لازم احكي في treatment. Hepatitis D. It is also referred to hepatitis D virus, HDV, and classified as hepatitis delta virus, a disease caused by a small circular enveloped RNA virus. It is considered to be a subvirus satellite because it can propagate only in the presence of the hepatitis B virus. The hepatitis D بيختلف إنه هو بحاجة لوجود hepatitis B لحتى إنه to progress ويعطي ال disease تبعه. It is high في نفس العنوان، ففي بعض المناطق، خصوصا في عندنا في امريكا الجنوبيه في هذه المنطقه، في افريقيا في هذه المناطق هاي، مش عارفه مين هي، بتخيل رومانيا وهيك اشياء، صح؟ النرويج، السويد والنرويج، okay. وعندنا هون برضه افريقيا. اذا هاي اكثر المناطق اللي ممكن انها يكون فيها هذا ال hepatitis B. Mode of transmission: primary route of transmission are believed to be similar to those of hepatitis B, though hepatitis B virus does not appear to be sexually transmitted disease. Infection is dependent on hepatitis B virus replication as it provides antigen أو envelope محتاجة to develop. Clinical features: هي two types of infections are recognized، في اللي هن co-infection و super infection. Co-infection لما يكون delta and hepatitis B virus are transmitted together at the same time ونحكي co-infection. أو super infection اللي هي delta infection occurs in person already عندهم hepatitis B. Okay. لكن both super infection by co-infection with hepatitis D virus in patients also infected with hepatitis B virus result in worse outcomes than infection with hepatitis B virus alone. لذلك احنا ال patients with hepatitis B virus كل ال concern تبعنا انه ما يصير عندهم كمان co-infection باللي هي ال hepatitis B virus. ليش؟ لأنه رح يصير higher rates of liver failure in acute infections, for greater likelihood of developing liver cancer in chronic infections. الآن prevention: pre or post exposure prophylaxis to prevent hepatitis B virus infection, screening of blood donor for hepatitis B surface antigens. إذا أنا كيف بمنع hepatitis D؟ إني أمنع B، وإني أنا أنتبه لما يكون في donation، blood donation أو غيرها، إني أنا ما يكون ال antigen تبعه موجود لحتى إنه ما يصير ما يلاقي hepatitis D له ال antigen بالبيت. هاي من ناحية co-infection. Super infection education to reduce the risk behaviors among persons with chronic hepatitis B virus infection. لما يكون super infection ف already عندهم hepatitis B صار موجود، بدي اني على الاقل ما يصاب بال hepatitis B. Hepatitis C is a viral hepatitis, مثل الفيروس, liver inflammation caused by infection with the virus called hepatitis A virus. It is acute and self-limiting infection with low mortality rates. Okay? Developing to chronic hepatitis is immunocompromised patients with substantial mortality rates. إذا الآن هو ك hepatitis E self-limiting لحاله بيروح، وهي ما دام هيك احنا لو رحنا على mode ال transmission رح نلاقيها اللي هي fecal oral route، وخصوصا لما نروح للمناطق اللي هي ممكن underdeveloped او اللي فيها ممكن ما فيهاش عناية بال sanitation بشكل كبير، فبالتالي بصير اللي هي فيها اكثر حالات hepatitis E. فبالتالي الان انا it is acute، حكينا self limiting. احنا اذا ممكن يتطور، ممكن عند مين؟ عند immunocompromised patients. ايضا في هاي الحالات اللي هي pregnant women في concern لهم من ناحية the disease is more often severe and is associated with a clinical syndrome called the fulminant hepatic failure. Okay. Hepatitis E occurs both sporadically and in large epidemics. لما تصير منطقة معينة ممكن ينتشر بشكل كبير، يعني زي انه تسمم في hepatitis ناتج عن أكلة ملوثة أو غيرها. Causing significant morbidity and mortality, especially deaths in pregnant women. حكينا لما يصير عندهم complications أكثر. Most outbreaks associated with fecally contaminated drinking water. Person to person transmission is uncommon. Prevention: avoid drinking water، الأكلات البحرية وال uncooked، خصوصا لما يصير في traveling لهي المناطق ممكن انه most likely تلاقي فيها هذا الفيروس. حاول انك تبتعد عن الاشياء، الفواكه غير المغسوله او الاكل البحري، كلها ممكن تكون اكثر عرضه لانها تكون تحمل هذا الفيروس. هذا الجدول بلخص كل اللي حكيناه، من اسهل لكم للدراسة، بحيث انه جمع ال comparison مع بعض. في سؤال لحد هون؟ هلا هو ال hepatitis B ممكن ينتقل اللي هي حكينا sexual، صح؟ تمام. هلا اذا صار معنا hepatitis B، it is more likely to be او she is more likely to have hepatitis D. زيد هاي هيك، صح سؤالك؟ تمام. مش شرط يكون انه انتقل بنفس الطريقة. Okay؟ الآن نحكي عن ال colorectal cancer. حاولت صراحة انه يعني ما نعطي انه خفف عليكم تفسير هذا الموضوع، لكن صراحة هو موضوع كثير مهم، خصوصا بالنسب العالية الموجودة الآن لل colorectal cancer عالميا. نعم؟ حتى محليا، عالميا ومحليا، colorectal cancer النسب اللي فيه مش طبيعية قديش هي عالية. والشيء اللي يعني اللي احنا ك public health نهتم فيه it is can be prevented in way or another، بحيث انه it depends on the lifestyle, the eating habits، هاي كلياتها ممكن انها تزيد ال risk او لا من ناحية ال colorectal cancer. So it is the third most common malignancy and the second most deadly cancer. Once it occurred, the survival منه كثير قليلة. Okay? So there are estimated، احنا نحكي الارقام، 1.93 million new CRC cases diagnosed، هاي في سنة 2020، and 0.94 million CRC caused deaths. The global new CRC cases is predicted to reach 3.2 million in 2040. اذا رح تتضاعف او حتى يعني هي كانت قديش؟ cases 1.9 تصير 3.2 تقريبا. China and the United States have the highest, highest rates of the infection. إذا هاي بنلاحظ هون عندنا هي China، USA أكثر شيء، India فيها مجال، Japan. فممكن هذا الشيء حكينا شو بدلنا؟ ال lifestyle. ال lifestyle لها دور كبير وال eating habits لها دور كبير. ال hygiene؟ هلا هي ما مش هاي، يعني هاي ممكن يكون لها دور، لكن الشيء بال colorectal cancer لها علاقة أكثر بال eating habits، لها علاقة. خليني أحكي لكم كثير من الأرقام هون والأشياء. الآن إحنا ليه عم بصير عندنا في مجتمعاتنا عم بيزيد عندنا ال colorectal cancer؟ لأنه إحنا عم نبتعد عن الأكل الصحي اللي إحنا متعودين عليه، اللي هو ال Mediterranean diet. يعني لو تحطوا على جوجل حطيتوا Mediterranean diet بتلاقوها انه مثلا هي اول ما بيطلع لك خضار، التبوله، اليرنجي، هاي كلياتها. حط Western lifestyle او ال diet رح تلاقي اللي هي البرجر وغيرها من الاكلات. الان احنا عم ناخذ هاي ال eating habits، فعم بزيد عندنا نسب ال colorectal cancer. هم adapting ال diet تبعنا. فالان هاي النسب okay كان امريكا وهاي هي عالية، لكن عم نحكي عن cases احنا كمان، لكن نحن ما عم نحكي عن نسب. الرسمة هون اذا انتبهتوا هي cases، صح؟ Cases. China is expected to be this large number of cases. Okay؟ لانه هن اصلا عددهم كبير، فنحن ما حكينا عن نسب. فهي بتخدع شوي هاي الرسمة، لكن هي بتعطينا estimation. نفس الشيء USA، USA قارة. Okay؟ لكن برضه بتعطينا هي فكرة عن انه هناك اكثر الحالات هي it's a problem in these countries. Okay؟ الان لو طلعنا عن نسب عندنا احنا في الاردن مقارنة بالعالم هي عالية، مش بالاردن بس، بالوطن العربي كله وفي العالم العربي. ليش؟ لانه عم نبتعد عن ال healthy lifestyle، عم نبتعد عن ال healthy eating. Okay؟ دكتورة، طيب ممكن ال tolerance ترفع ال colorectal cancer؟ شو هي؟ ال tolerance. Intolerance؟ عيد الصوت. Okay. عيد الصوت اللي طلعونه قبل شوي، عيد الصوت اللي طلعونه قبل شوي. قلتيه بس. يتعرض فترة طويلة للجلوتين يتحول ل colorectal cancer. يعني هي بدها ترجع لدراسات تشوفها، وارد. يعني بدها ترجع لدراسات تشوف علاقة الجلوتين with اللي هي colorectal cancer. وفي يعني الجلوتين هلا thought to be او الفكرة الموجودة هي toxin، زي toxin ممكن انه يؤدي لحدوث انه reaction based on that toxin ممكن يكون cancer. بدك ترجع لل literature وتقرا اذا في علاقة مباشرة ما بين الجلوتين as a risk factor for colorectal cancer or not. Okay, that's a good question. So إذا نلاحظ هنا هون في اللي هي ال incidence in both sexes. طبعا لو رحنا على ال male lung cancer، بعديها بيجي ال colorectal cancer، اما ال female اللي هي ال breast cancer، lung cancer، بعدين ال colorectal cancer. صح؟ نعم. فهاي deaths، هاي deaths وهاي ال cases in both sexes. Okay، deaths اكثر شيء بال lung cancer، بيجي بعدها ال colorectal cancer، اما من ناحية cases فهي تيجي ثالث شيء من ال other cancers. الان ال males من ناحية deaths اكثر سبب لل death اللي هي ال lung cancer، ال liver cancer، بعدين ال colorectal cancer، بينما من ناحية cases اكثر شيء ال lung، prostate and then colorectal cancer. ناحية females deaths اكثر شيء في ال breast cancer وال colorectal cancer هو رقم 3، ومن ناحية ال cases ال colorectal cancer هو number 2 among females. هاي احنا بنحكيها عن ال worldwide. اذا هو يا اثنين يا ثلاثة، يا ثاني يا ثالث، سواء بال mortality احنا اي disease. نطلع عليه بال epidemiology ب two measures، اللي هو ال morbidity وال mortality. ال morbidity بشوف قديش عندي cases، وال mortality بشوف قديش عندي deaths مرتبطة بحدوث هذا ال disease. الان هاي ال two measures عندنا هون اللي هي ال deaths and cases، ال morbidity وال mortality، وشفناها من ناحية male و female. ال incidence، الان عم بحكي انا عن ال morbidity. Incidence rates are approximately fourfold higher in transition countries compared with the transitioning countries. وهذا الشيء اللي حكيناه، لأن transition countries البلاد المتقدمة لهم ال lifestyle تبعهم، لكن there is less variation in the mortality rate because of higher fatality in transitioning countries. اللي عم بيصير إنه البلدان اللي okay احنا عندنا transitioning أو ال countries أقل الإصابة فيها بال colorectal cancer، لكن العناية ما بعد الإصابة بال colorectal cancer هي أقل منها مقارنة بالدول الأخرى، فبالتالي تؤدي لحدوث وفيات أكثر في ال colorectal cancer. Also, there is variation in colon cancer incidence rate by world region, highest rates in European regions, Australia, New Zealand, and Northern America, Hungary, Norway, وغيرها، ranking first in men and women respectively. Rectal cancer incidence rates have a similar regional distribution, although rates in Eastern Asia rank among the highest. Rates of both colon and rectal cancer incidence tend to be low in most regions of Africa and in South Central Asia. شو البلدان اللي فيها أكثر شيء أو أقل شيء؟ مش مطلوب. Okay؟ لكن بدي تعرفوا مين أكثر بلدان اللي هي شو صفتها، ليش هي كانت، حكينا من البلاد المتقدمة أو البلاد في فيها ال mortality أعلى، في فيها ال morbidity أعلى، بدك تكون فاهم ليش. Okay؟ الآن هاي نحكي عن ال CRC in Jordan. The rate of CRC is increasing. In 2020, CRC accounted for 10.9% of all newly diagnosed cases in Jordanians, and it ranked among the second among cancers in both genders. So هو ماخذ مرتبة عندنا عالية، ثاني بعد ال breast cancer compared to other cancers. الآن هذا both sexes. In males هو الثاني بعد ال lung cancer. ال lung cancer معروف ليش؟ Smoking. حتى ال colorectal له علاقة أكيد، هو risk factor قوي لل colorectal cancer، وال female بعد ال breast cancer. So risk factor, being a male is a risk factor. Cancer. وهاي يعني سببها من هاي الناحية اللي هي ال hormones، لأنه ال estrogen was found to be protective against اللي هي ال colorectal cancer. ف الايج أيضا، كل ما زاد العمر تزيد اللي هي risk of colorectal cancer، family history of colorectal cancer، وغيرها من اللي هي adenomatous polyps and adenomas، وال personal history of other diseases اللي هي inflammatory bowel disease, adenomatous polyps, diabetes, ulcerative colitis, Crohn's disease. هاي كلياتها أيضا إذا كان في family history فيها فهي risk. Hereditary conditions، ال FAP وغيرها، Lynch syndrome، certain racial and ethnic backgrounds تكون فيها أيضا ال colorectal cancer أكثر. أيضا هاي الرسمة اللي بتوضح اللي هي risk of colorectal cancer وال factors ممكن تكون تؤدي لزيادة نسبة حدوث ال colorectal cancer. الآن احنا حكينا في بداية المحاضرة ليش بدنا نحكي عن ال colorectal cancer؟ لأنه في كثير أشياء okay hereditary موجودة، family history موجودة، بأغلب ال cancers ال age موجودة، male يعني نساوي، بس في أشياء اللي هي ال lifestyle factors and so it is اللي هي modifiable، نحكي عنها risk factors. So diet اللي هي high in red meat, it will increase the risk. واحنا ما شاء الله لما مناخ ومنسف غير ايش على اللحمة، شو فيها؟ منسف عجائب. فكل عنا احنا بنحب الشعوب اللي بتحب تاكل اللحمة بشكل او باخر. ايضا لكن للاسف it will increase the risk by 20 to 30% of colorectal cancer. ال alcoholic drinks, smoking, obesity, وال physical inactivity كلها factors ممكن انها and these are modifiable factors. دكتورة، بس ما فهمت ايش هو العنصر، يعني مثلا مثلا الى ال liver، ايش هو مثلا الشيء اللي بيرفع ال risk؟ هلا هاي هي نحن نرجع نحكي هي عبارة عن دراسات اجريت، شافوا نمط الاكل وكيف ممكن انه شو الناس بتاكل، ايش اكثر شيء. إلها ممكن يكون اللي هي طريقة الهضم، ممكن يكون هي ال toxins ممكن بعد الهضم تصير، ففي كثير ممكن factor related انه انت عم تحكي عن شيء وهي اصلا في الجهاز الهضمي cancer. ف you can look for it in the literature، اشمعنى نحن شو ال mechanism اللي فيها ال meat ممكن يؤدي لحدوث ال colorectal cancer and you will find it. مثلا بالنسبة لل gluten intolerance وعلاقته بال colorectal cancer، ما لقيت مصادر دراسات كافيه، خاطين ربط، ما في كل ما في دراسات كافيه. وين دورت؟ شوف ال PubMed وحط search اللي هي colorectal cancer and gluten وشوف شو الدراسات اللي بتطلع معك، تمام؟ وبصير ممكن نجرب اللي هي ال synonyms زي ما كتبنا ممكن تحط ال colorectal او colon cancer او بهاي الطريقة، وجلوتين شوف شو ممكن تلاقيها في synonyms ثانية لحتى، لكن you will find it. Okay? حتى على جوجل، يعني انا احيانا حتى بترك PubMed، ممكن تحط بالاخر، احكي لكم يعني trick، هي حط NCBI رح تعطيك articles. NCBI اللي هي المكتبة اللي بتفهرس فيها رح ترجعك على PubMed، بس انت دورت عليها في جوجل لانه احنا متعودين على جوجل وتكون شوي اشمل. تمام؟ ResearchGate، Google Scholar، Google Scholar، NCBI. هاي تطلع لنا الدراسات اللي ممكن لها علاقة بهذا الموضوع. وأي مشكلة أنا جاهزة، مر على المكتب السابق. إذا الآن نحكي عن preventive factors اللي هي HRT and aspirin treatment. شو يعني preventive factors؟ حكينا عن شوي modifiable factors، هاي preventive factors. تمنع، إذا هل أنا باخذها مشان أمنعه ولا هي وجدت أنها تمنع أو تقلل من نسبة حدوث المرض؟ يعني مستحيل واحد هلا ياخذ وحدة تاخذ ال HRT أو حتى ممكن aspirin treatment عشان هو فقط to prevent حدوث ال colorectal cancer، لكن it happens لما عملوا دراسات على الناس الماشيين على الاسبرين وجدوا انها it will reduce the risk of colorectal cancer, the incidence of، أو حتى كمان it will reduce the risk of mortality. نعم موجود، هاي كانت ال thesis تبعي بال PhD. It will، اللي هي it will reduce the risk of colorectal cancer and reduce the risk of mortality from colorectal cancer. Okay? الدراسات هي موجودة. فهل انه صارت تستخدم فعلا لانه ل treatment as prophylactic وجدت في guidelines؟ ما بعرف. Treatment guidelines الناس المصابين اعطوهم aspirin to reduce the risk of mortality، هاي you have to look for it. Okay? Diet rich in fruit and vegetables، الناس اللي ماشيين على هذه الطريقة هذا الأكل بتكون اللي هي preventive factors، cereal fibers، dairy products، fresh food containing vitamin D، هاي كلياتها من preventive factors ل cereal زي تكون. يعني انت المفروض تزيد هذا، انا لحقت بسيط شوي. لا بس الحبوب والخلط. Prevention: increase the fiber in diet, decrease the animal fat and red meat, decrease smoking, increase exercise, decrease BMI، و secondary prevention with screening. وال screening هو أهم شيء لل colorectal cancer. Symptoms, it's often asymptomatic, anemia, blood in the stool which may make look like that, abdominal pain, change in bowel habits, losing weight, fatigue, rectal pain. Screening, why we screen؟ لأنه هي لأنه أغلبها بتكون asymptomatic. It's often asymptomatic, so it's better to screen. طبعا في مثلا برامج لل screening موجودة في دول برا، اللي هي مثلا على عمر معين، على عمر 50 وفوق او 45 وفوق، بلشوا يبعثوا kits على البيت، اعمل انه انت عندك الفحص في البيت، اذا طلعت positive تعال لعنا. لا، ما هي لها طرق ال screening، screening tools هذا، يعني في invasive وفي non invasive. اذا ال screening انا بدي اعرف قبل حدوث او اذا موجود المرض او لا، ليش؟ لحتى اقلل من ال progression تبعه او اخذه في بداياته في حال انه detected. لانه ال survival لل treatment كل ما نمشي ب stage اكثر بقل. فنلاحظوا عندنا هون في اخر stage هي بتكون ال survival له 8%، بينما مقارنة ب stage 1 لو detected في stage 1 ال survival رح يكون 93%. Okay? So we obtain regular colon cancer screening, find any polyp or abnormal growth early and remove these polyps, and prevent colon cancer or find it in the early stage where it is more treatable. فهذا هدف ال screening. ال screening for CRC appears to be cost effective compared to no screening. شو المقصود ب cost effective هون؟ يعني الدول اللي ماشية على برنامج ال screening شيء رح تدفع ثمن كل فحص سوته، ممكن يطلع positive و negative. لكن الدول اللي مش ماشية على رح تدفع اكثر لما تيجي لعلاج لكل واحد مصاب بال colorectal cancer. Okay؟ فبهاي الحالة وجدوا لما عملوا دراسات ايضا هل انه احنا نسوي program screening، فال CRC طلع انه yeah، it is cost effective. Other cancer ممكن لا، مثلا prostate cancer لا، ما كان cost effective. Okay؟ فال tools الموجودة في invasive و non invasive. Non invasive test اللي هي ال guaiac fecal occult blood test، بتحدد وجود الدم في ال feces، وايضا fecal immunochemical test for hemoglobin و DNA، RNA and protein biomarker stool and blood test. هاي كلها كمان invasive. لكن لما تصير تحكي عن ال sigmoidoscopy وال colonoscopy وغيرها وال colonography، هاي كلياتها it is invasive test. So مين لازم يسوي screening؟ Average risk population. في عندنا 3 populations: في ناس ال average risk، في ناس higher than average risk، وفي ناس high risk. ال average risk اللي هو اغلبنا، اغلب الاشخاص اللي حوالينا، اللي هم individual age 50 سنة او اكثر، هذول average risk. ما فيش اي شيء اكثر غير انه هو عمره اكثر من 50 سنه، هذول should be screened. الان هذا العمر خفضوه في بعض الدول، صار 45 وفوق لازم يعمل screen. Okay؟ الان لما يصير، امتى بصير higher than average؟ اذا صار في family history بصير higher than average، فبصير ال screening على عمر 40 سنه. و ممكن انه كمان نشوف 10 years earlier than youngest family member with cancer. مين هو اللي عنده cancer بال family؟ مين اقل من ذلك 10 سنين؟ انا ببلش اعمل screening بذلك الوقت. Okay؟ باخذ مني 10 سنين من قبل اصابه اصغر واحد في العيلة اصيب بهذا ال cancer. تمام؟ ال high risk اللي هي based on risk factors، اذا عندهم اللي هي ال FAP، ال familial adenomatous polyposis، start at age 10 to 12 years and yearly، تبلش فيها في هاي الحالة screening من عمره 12، من 10 ل 12 سنة. والناس اللي عندهم Lynch syndrome أيضا هذول at high risk. هذول they will start at 20 years of screening and every 3 years until 45، بصير بعديها سنويا. فهاي الجدول أمامنا فرجينا إياه لل average risk persons من ناحية frequency of screening وال tool المستخدمة لل screening. طبعا هناك بعض ال barriers، ال barriers to screening، شو اللي بخلي الناس ما تروح تسوي screening؟ الآن عندنا أهالينا الكبار اول شيء ما بيعرفوا عن الموضوع، ال knowledge، ال motivation، ليش بدي اروح افحص؟ خصوصا كبار السن، ليش افتح حالي باب هلا؟ اموري ماشية وعايشة تمام. وال ability to obtain what one wants، يعني نفس اللي هو هل عنده القابلية انه يروح يفحص او لا، هاي بترجع للشخص، كلياتها مبنية اكيد على ال knowledge، لانه لو عارف شو ال risk، لو عارف شو اللي ممكن survival to detect it early، شو يعني هذا الشيء، it's all based on knowledge. ال تحديثهم كلهم unawareness unawareness unawareness، كلها معروفة يعني lack of awareness. صح ولا لا؟ اذا unawareness لل prevalence، قديش ال preventive factors اللي حكينا كمان اللي هي how patients should care، ممكن يعتنوا فيها على نفسهم، هاي كلها ال factors اللي حكيناها. احيانا التامين، insurance، كلها نقاط مفهومه، lack of recommendation from the physician، وهذا document. الان في اي مكان في اي مجال توجه فيه نصيحة لشخص في ناحية ال colorectal cancer بشكل او باخر، روح سوي screening، بلش في كذا، عندك اعراض كذا، هل في بال family هيك او كذا، هاي كلها دورك انت ك physician لحتى انك انت توعي اللي امامك وتعطيه advice بشكل واضح. لا لا لا، ال fear طبعا هذا حكينا عنه قبل شوي، انه ممكن من ال barriers. Better to find out later. Time هو اكبر عائق صراحة، خصوصا عند ال busy persons، وال lack of social support from family and close friends وال وهاي سوالف جديدة، وهاي كانوا جدودنا عايشين من غيرها، كلياتها. تمام؟ دكتورة، شو بدك تحذفي من الملفين؟ شو بدك تحذفي من الملفين؟ Already حذفت. مش حازم يا دكتور. لا لا، محذوف. كلها سلايدين بس. اه صح. يعني 6 سلايدات بداية الملف ايوه الثاني. 6 سلايدات.